Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун Кытай өссө биир компанията сэҥээрдэ. 18 бюро Кытай тимир суолун корпорацията диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн аҕыс киһилээх делегация кэлэн көрө-истэ, билсэ сылдьар. Олег Колесов салгыыр. Бу компания эмиэ тимир суол станциятыттан үлэтин саҕалаата. Тимир суолунан төһө уйуктаах таһаҕас кэлэрин чуолкайдастылар. Компания саамай улахан ыйааһыннаах тэрилэ сир хаһар буура 75 тыһыынча тонналаах диэн этэллэр. Муоста тутуутугар анаан оҥоһуллубут урукку былааны макеты көрөн билистилэр. Посередине это железнодорожный. А вот консоли, вот консоли, вот консоли это автомобильная дорога туда и автомобильная дорога обратно. Дорога только туда в одно направление или туда обратно. Двухполосные, да. Нет, нет, однополосные. Кытайга буолбут нуучча Кытай экспо быыстапкатыгар Өлүөнэни туоруур муоста туһунан кэпсэтии барбыта. Онуоха Хелунцзян провинция координатор быһыытынан үлэлээн, Бюро 18 диэн хампаанньаны билиһиннэрбитэ. Тойотохына бу тэрилтэ билигин улахан опыттаах Кытайга тоҕон сыллардаахха биһи саха иһигэр кэлэн институт мерзлотоведения кэлэн үөрэнэн барбыттара. Онон на основе биһи опыппытынан на этой основе туохха Тибетка тимир суол туппуттара. Кинилэр улахан ситиһиилэрэ диэн эмиэ на, на, на мерзлых грунтах диэн Тибетка 4000 метр над уровнем моря суол туппуттара уонна муоста үрбэ километрдээх. Эмиэ ыарахан условиялардаах, эмиэ маннык условиялаах. Ол иһин этиэххэ сөп, бу Кытайга бастакы на биир эрэ тэрилтэ бар, маннык условия тутууну ыыппыта диэн. 18 бюро хампаанньа 1905 сыллаахха тэриллибит. Күн бүгүн манна 18 тыһыынча киһи үлэлиир. 305-тэн тахса бырайыак тутулла турар. Аан дойду 15 дойдутугар уонна регионугар үлэлииллэр. Саха сирин курдук тымныы дойдуга үлэлээбит улахан опыттаахтарынан киэн тутталлар. Бу муостаны туттахпытына Россияҕа бастакы проекпыт буолар. Бастакы уочаракка Россияҕа үчүгэй муоста тутааһын, онтон экономическай барыс туһунан иккис уочаракка турар. Улахан барыска санаммаппыт даҕаны, кэлин российскай ырыынакка тахсар былааннаахпыт. Хайа компанияны талар конкурска биһиги улахан опыттаах буоламмыт кыайыахпыт диэн эрэллээхпит. Бу кэлбэ хампаанньа бүгүн Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар уонна Дьокуускай Табаҕатыгар сылдьан муоста тутуллуохтаах икки кытылын көрөн кэллилэр. 18 бөрө тэрилтэ ылсан үлэлэстэҕинэ бырайыактааһын үлэтэ биир сылынан, тутуу үс-түөрт сылынан түмүктэнэрин бэктиэлиир. Олег Колесов, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Дьокуускай.